l'émission Monseka de Maliwa Moderne vous dit bonjour. Beauté, bandeko balandi émission Monseka ya Maliwa Moderne. Nous apprendrons à faire un remède de grand-mère aujourd'hui. Un sirop contre la toux. Un sirop de pervenche de Madagascar. La pervenche de Madagascar, c'est cette plante décorative que nous connaissons, qui est aussi une plante médicinale. Alors, comment réaliser ce sirop contre la toux? C'est ce que nous apprendrons ensemble aujourd'hui. La pervenche de Madagascar. C'est utilisé comme une plante décorative, mais en même temps c'est une plante médicinale. On en fait à la vidéo d'aujourd'hui un sirop contre la toux. Donc un sirop antitussif. La pervenche de Madagascar a pour nom scientifique Catharanthus roseus. Donc là, c'est le Catharanthus roseus, connu sous le nom de pervenche de Madagascar. Que contient la pervenche de Madagascar? Cette plante renferme des tanins, des alcaloïdes et de la vincarubine. Ses vertus médicinales sont dues aux alcaloïdes et en particulier à la vincristine, à la vinblastine et à l'ajmalicine. Ce sont les pharmaciens qui comprennent. Alors, la pervenche de Madagascar est utilisée là au Madagascar comme vermifuge pour soigner les piqûres, désinfecter les plaies, antipaludique et diurétique, ça c'est en infusion. Aux Antilles, il est utilisé en gargarisme contre les angines et les feuilles sont broyées et servent d'emplâtre contre les contusions avec ecchymose. La pervenche de Madagascar est mondialement reconnue pour son action antitumorale, donc contre le cancer, les tumeurs. Il est aussi connu pour les traitements contre les leucémies et cancer de sein et du poumon. Nous ici, nous allons l'utiliser comme antitussif, donc contre la toux. Nous allons donc l'utiliser en sirop. Donc il est aussi connu pour lutter contre le diabète, je l'ai dit, contre les problèmes cardiovasculaires, contre les troubles du système nerveux, toujours cette plante. Donc on peut l'utiliser telle quelle, mâcher les feuilles fraîches, 3 feuilles contre les amibes, mais comme on le disait, c'est un vermifuge, donc contre beaucoup d'autres vers intestinaux. On l'utilise aussi en tisane, les feuilles fraîches ou séchées. Il y en a qui utilisent aussi les fleurs, mais ça, ce sera prochainement une autre vidéo. Donc c'est une véritable merveille, cette plante. En tout cas, elle est très utilisée comme plante médicinale. On l'utilise aussi en tisane. En tisane, ça ce sera une autre émission. Mais comme nous le disions, bien que ce soit autant bénéfique pour la santé, il faut le prendre avec modération. Alors, c'est vraiment une plante qui, prise à forte dose, est toxique pour la santé. Donc, à haute dose, c'est toxique à cause des alcaloïdes binaires antimitotiques.
Cette toxicité affecte surtout le système nerveux. Hein. C'est pour cela il faut vraiment le prendre tel que recommandé. Alors, notre sirop d'aujourd'hui, sirop de pervenche de Madagascar, c'est une recette de grand-mère qui est vraiment facile à réaliser. Tout de suite, les ingrédients. Pour réaliser ce sirop, nous avons besoin de 40 feuilles de pervenche de Madagascar. Nous avons besoin de 40 cuillères à soupe de sucre. Le sucre, nous utilisons ici notre sucre non raffiné, donc le sucre de Kwilungongo. Vous pouvez utiliser le sucre brun, le sucre roux. C'est comme vous l'entendez. Ici, nous avons 1 litre d'eau. Voilà, nous n'avons besoin que de 3 ingrédients. Nous utilisons les feuilles fraîches, mais vous pouvez aussi utiliser les feuilles séchées. Les feuilles séchées, ce sont juste les feuilles sèches qu'on a laissées sécher à l'ombre. Et voilà, elles deviennent feuilles séchées. Voilà tout de suite la recette. Je vais cueillir 40 feuilles de pervenche de Madagascar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 39 et 40. Voilà, nous avons là 40 feuilles de pervenche de Madagascar. Je les place dans la marmite. J'ajoute 1 litre d'eau et je vais bouillir pendant 15 minutes. Après 15 minutes d'ébullition, j'ajoute 40 cuillères à soupe de sucre. Je dis bien 40. 2, 3, 4, 38, 39, 40. Et je mélange. Nous voyons les sirops prendre la couleur du sucre car nous avons utilisé le sucre de canne. Et je vais laisser bouillir encore quelques minutes. On n'oublie pas de mélanger de temps en temps, le temps que tout le sucre puisse se dissoudre. Et ensuite, on laisse bouillir 20 minutes. Nous sommes à 20 minutes plus tard. J'éteins le feu et je vais laisser complètement refroidir. Comme vous pouvez remarquer, c'est vraiment le sirop qu'on nous vend en pharmacie. Voilà, je laisse complètement refroidir avant de mettre en bouteille. Le sirop de pervenche de Madagascar contre la toux.
c'est complètement refroidi, on va filtrer et mettre en bouteille. Et c'est prêt. Donc pour les adultes, la posologie c'est 1 cuillère à soupe 3 fois par jour. Donc matin, midi, soir, 1 cuillère à soupe. Et pour les enfants, 1 cuillère à café matin, midi, soir. Chez moi, j'ai vu le changement dès après la première journée de prise. Donc, il y a eu un changement. Donc, je leur donne 1 semaine et c'est tout. Voilà, au finish, j'ai obtenu 750 ml de sirop. Alors, comme vous pouvez vous en douter, ce n'est pas une cure pour une seule personne. Donc, c'est plusieurs cures. Donc, c'est une bonne affaire. Alors, comment conserver? Je vais conserver au frais, donc au frigo. Voilà. L'émission Moseka de Malewa Moderne vous remercie pour votre attention et vous fixe rendez-vous pour une prochaine émission et pour une nouvelle recette. L'émission Moseka de Malewa Moderne vous dit au revoir. Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle l'émission Moseka de Malewa Moderne.